Jesteśmy spakowani, przygotowani i ruszamy do góry. Troszeczkę będziemy improwizować, bo pogoda nas zaskoczyła. Będzie epicko. Ostatnie płaskie miejsce przed podejściem. Tu przed nami są góry. Tam jest Skalnik, tam jest Ostra Mała, a tam jest Śnieżko. Także możecie sobie zwizualizować. Tak. Fajnie byłoby z boku. To jest dopiero początek drogi, a już czuję się przepięknie. A jeszcze będzie... Jeszcze nie zacząłeś wchodzić. O, Marcin mi komunikuje, że nie zacząłem wchodzić, a ja już pierdolę. Dobra, przestać się mazać i zakurwiamy do góry. Taka ta mała stromiza ze 45 stopni. Śniegu do połowy kolana. O, gdyby nie raki z kolcami, stuputy. I z tym jest w miarę ciężko, a bez tego jest jakieś nieporozumienie. Zaraz lawinę zrobisz, patrz. Siostro, mamy rozwarcie lawinowe na 2 palce. Do kolana. Stoimy przed wyborem za Marcinem. Trasa Dla dziewczynek, dla dziewczynek, a tam zło. trasa zło. Rzucamy monetą, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, idziemy na zło. Aha, i przygoda, lecimy. Rozpoczynamy trasę samego zła. Tędy się boi sam diabeł chodzić. On naprawdę nie żartował. Wbijaj nogi, czubki. Wbijaj czubki. To nie jest ustawiane. I kijkami się podpieraj z przodu. No bo to jest stromo. Na Discovery to tak lightowo wygląda. Ale tu już nie ma śmiechu. Chciałeś po piździe? Będziesz miał. Idzie po piździe.
widać z braku laku, to tu by można było nockę zrobić taką. Na siedząco. No? Na siedząco. Małe podejście, gdzie idzie się prawie na czworaka. Jaka tam bułka z masłem. - 700 metrów nad poziomem morza. Idziemy na przełaj. Pochylenie zbocza 60%. O, śniegu po kolana. Lecimy wyżej. Jest Lans. Instagramerki. Góra Świni. A Jarek to jest chuj, bo wyciął tu kurwa pół lasu. Jarek chuj. Ale najebało. Pięknie, 741 nad poziomem morza. Miejsce znaleźliśmy, rozbijamy obóz i trzeba zjeść obiadek. Nie, serio chłopacy, musicie tu kurwa przyjechać ze mną, nie? Marcin kurwa was przeciągnie tak jak mnie. Czuję się jak dzik kurwa po dobrym szyszkobraniu. Widoków jeszcze nie ma, ale ma się przejaśnić jutro rano. Tu na wprost mnie, za tymi drzewami, będzie widać Śnieżkę. Pogoda obiecuje, że jutro ma się przejaśnić. Zerwała się mała zamieć, to szczelniamy fronty, bo wieje jak skurczybyk, ale jest zajebiście. Ale filmików najebane, no i będzie co robić.
Jakie mamy warunki? Warunki mamy fajne. Taka śnieżyca. Jedyne -7. Śnieg zacina. Jest survivalowa. Tak to nazwę. Czapka mokra, ale kapelusz suchy. Ten duży się zajmie. Patrz jak się Ja pierdolę. dymi mi się szczapki. Już. Suchy spokój. A wodę to na bieżąco mamy. Woda bieżąca, jak w kranie. Cyk. I cyk. Najtrudniejsza rzecz, jaka jest na sam koniec dnia, to jest wyjebanie krzesełka, ściągnięcie butów i wejście do tego kondona, znaczy śpiwora. No, dawaj, pokaż instruktaż jak to się robi. Ja to nie amator jestem. Z takim bebechem. Jakby człowiek był bardziej fit, to byłoby łatwiej. To zawsze wygląda najbardziej komicznie. Jeszcze raz, bo jesteś... To wygląda najbardziej komicznie, no. No, tak Larwa, układająca się larwa. To wygląda. Tak to wygląda. Opa. Hejo. Dobranoc. Tam jakiś niedźwiedź chrapie. Się podepnę do DJ-a i nakręcę twoje buty. Bo ja kurwa zakładałem w pośpiechu, żeby się zeszło. Ale twoje tak samo wyglądały jak moje? Tak, tylko że nie miałem ducholew nasypane, Aha. bo przykryłem ścierą, nie? Shit. No siemano kolano. Ten piękny zimowy poranek. Jest -7. Ale odczuwalna to jest -20 co najmniej. W nocy była fajna zamieć. Pizgało niemiłosiernie. Tarpy były jak plandeka na żuku, który leci setką przez miasto. O. Ale jest grubo. Czeka nas jeszcze powrót i koniec przygody. Z czym się wiążą biwaki w zimę? Że sprzęt zamarza ci
jak filet w sklepie. Rękawiczkami można rąbać drewno. Popakowane. Czas się zbierać do drogi powrotnej. O, a tam jest nasz strażnik. Stoi na skale. Obserwuje Śnieżkę. Już płycę. Nie dość, że pomyliłem wagony, to teraz jeszcze zapomnieliśmy z obozu zabrać raczków. Lecę po nie. Jest to odległość 50 metrów, a czuję się, jakbym zrobił sprint na 500. Dzień dobry. A więc nocowaliśmy na tej górze. Następnym wyzwaniem jest ta góra. A Śnieżka zawalona chmurami. W końcu widać Śnieżkę. O, tam. Na samym wyjeździe.